Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 10 tarík Jun 2024, cómbaror hóbor, ARC News hóboror surhí. Rohingyar dhair aros, R2P zoldittú zoldi Arkanolla zoruri. Arkanor Mondu cóorot Rohingyar perecani, Mog bagir zulum. Militari zimmadar Min Aung Hlaing só becá-becí militari ókkolore Briticor torfóttun gorér RU. Mog bagittún dóijjil dé éndila militari kessúre wafes der eri Mog bagiye. Hóboror tofsil. Arkanor zobinor uore ehónor thaimor mazé Mog bagir torfóttun Rohingyar uore becá-becí ocánti ókkol gorí aiyér dé, endilla bóliyore Rohingyar dhai ARSPH or torfóttun Arkanor zobinolla bóliyore R2P zoruri óiye dé enanor babote statement nelaiyóre aiccé. 1942 lóti 2017 foijjonto Arkanor zobinor uore becá-becí Rohingyar uore ocánti di aite aite 2017 mazé genocide gorí baade 10 lakor uore Rohingya musolman ókkolore Bangladecor zobinor uore dura diyé dé enanor babote yó Junor 8 tarikor halotor mazé Arkan Rohingya Society Face Human Rights or torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. 2024-or halotor mazé ehónor thaimot Arkanot baki asé dé Rohingya musolman ókkolor uore mari féladdó, dhahañti goráddó, Rohingyar cisbis lustan goráddó, Rohingyar górbari furat diyaddó, Rohingyare behusur dóri loiya becá-becí Arkanot bari aizar goi diddó, endila moddímo yó becá-becí Rohingyar uore gorí aiyér dé enanore Arkan Rohingya Society Human Rights or torfóttun hoi aiccé dé asé. Endila Mog bagir torfóttun becá-becí zulum gorí aiyér dé íbar mazé 2017-or mazé zeéngorí Rohingyar uore genocide gorí aiccé, éngorí ehónor thaimot Arkanot gorí aiyér dé enanore dahá zadde yó asé bóliyore yó hoiyé. Endila ehónor thaimor mazé Mog bagir torfóttun Rohingyar uore ocánti di aiyér dé endinore zoldittú zoldi hól goríbolla bóliyore R2P zoruri óiye dé dó safe zone becá-becí zoruri óiye dé enanore UN or hañsé dó ASEAN, OIC, UNHCR, IOM or hañsé endila dorhás goríyore aiccé dé yó asé. Endila May macor 17 tarikor halotor mazé Budirong cóorore Mog bagir torfóttun furi lustan goijjé dé íbar mazé yó becá-becí Rohingya ókkol górbar eri di oinno zaga sára loi musibotor hána finar musibotor samna gorí aáforedde dó becá-becí Rohingyare mari félaiyé dé enanore yó ARSPH or torfóttun lekíyore aiccé dé yó asé. Yián óiye dé ARSPH report. Arkanor Mondu cóoror uttore asé dé endila Ucinca fara hoó dé enanot Rohingya becá táki aiyér dé íyare Mog bagi ókkol góliyore becá-becí Rohingyar uore ocánti di aiyér dé enanore Mondu cóorottun hoiyóre aiccé. Endila Mog bagi ókkol becá-becí Rohingyar fara wegarat góliyore Rohingya ókkolottún thiañ foicá usúl goré dé dó, cisbis ókkol becá-becí usúl gorí aiyér dé dó, endila Ucinca fara hoó dé enanottún 2017-or mazé yó becá-becí Rohingya ókkol Bangladecor ókkole giyói dé dó, ehónor thaimot olfo kessú Rohingya baki asé dé ítarar uore Mog bagir torfóttun becá-becí ocánti ókkol di aiyér dé yó asé. Endila Mog bagi ókkolor torfóttun ehónor thaimor mazé Arkanor zobinor uore baki asé dé Rohingyar uore becá-becí zulum wagera gorí aiyér dé íbar mazé Mondu cóorot ó becá-becí gorí aiyér dé yó asé. Yián óiye dé Mondu report. Bormar militari zimmadar Min Aung Hlaing só 39 zonor dó militari kaunsilor andare ham goré dé endila kumpani 30 uggúa cóore ehónor thaimor mazé Briticor torfóttun RU gorí zaibolla bóliyore becá-becí ham ókkol agori solai zadde enanore Briticor torfóttun 7 tarik Junor din saiyang ókkol nela di aiccé dé yó asé. Yar age lótiyore endila Briticor torfóttun Min Aung Hlaing só becá-becí militari zimmadar dó kumpani ókkolor uore pabandi lagaiyé dé índinore aró barái dibolla bóliyore ehón Briticor torfóttun toiyari loi aiccé dé dó. Endila Rohingya musolman ókkolor uore yó genocide gorí aiccé dé endila militari zimmadar ókkolor só becá-becí asé dé yó asé. 2021-or mazé militari kaunsilor torfóttun ana tíng gorí baade becá-becí decítta mari félaiyé dé dó. Endila decíttar cisbis lustan gorí félaiyé dé ítalla bóliyore endila militari ókkol cámil asé dé enanore Briticor torfóttun torfottún hoóiyoré aiccé dé endilla becá-becí kumpanir uore yó pabonti lagai der bóliyoré yó hoiyé. Yián óiye dé British report. Military Council loiyoré, Mog bagir loiyoré becá-becí larái ói aiyé dé ibár mazé yar age military húdunoré Mog bagir torfóttun dóri félaiyé dé endilla kissú military ókkolóttun gar biyaram ói aiccé dé ítararé wafes eri diyé bóliyoré yó Mog bagir hotá hoiyé zimadar Kaindúgor torfóttun tara zaccé lembur mazé hoóiyoré aiccé dé yó asé. Endilla military húdunottún gar ocánti dé biyaramot asé dé ítararé wafes eri di aiccé dé ennanoré Mog bagir torfóttun hoóiyoré ailé yó kissú military ókkolé aijjó eri no dé en hoiyóre yó elan gorí aiyé dé yó asé. Yián óiye dé AA report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.